Okurugiirira aha kusheruriza okwakozirwe ekitongore kya Uganda Demographic and Health Survey eyakozirwe omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mukaaga neeyoreka ngu omu kyanga kya Bunyoro okutwara enda omu baana bato kukaba kwemereire aha bucweka 26 ahari igana waagyeragyeranisa n'obucweka 25 ahari igana aha rurengo rw'eihanga. Herbert Mugumya ori Executive Director wa Uganda Family Planning Activity naagira ngu eki barikwenda n'okureeba ngu abanya-Uganda baabariirira oruzaaro. Omu region egi ahabw'okuba tutandikire Kyegegwa, twaza Kyenjojo, Bundibugyo, Ntoroko, turi hanu hati. Niinyenda kukuhamiza ngu purojekiti egi ku yaayatandika emyaka ebiri eyamara, nitushanga guraafu y'abantu abarikutunga obuheereza egyo erikweyongyera. Habibu Abubaker, omuhwezi wa DC wa disiturikiti ya Kibaale naagira ngu omu bwire obwingi disiturikiti ezirikuba nizikora gye nibazigaita n'ezo ezirikuba zikozire kubi kandi eki kihendera kireeteire boona okufeerwa okutunga obuhwezi okuruga omu gavumenti hamwe n'abo abarikubayambaho. at the, at the highest level, that the those who are complying with accountability should be given mm. the, the priority to, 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 receive. to receive the fund. Because last week we were hearing when the ministry officials of, of health came here, they said we are bogged down by other votes who did not account for the, for the funds. Beitu bamwe omu bazaire bahaireyo ekirikubaremesa okuza aha kubariirira oruzaaro. Kandi abandi abasaija okusanga nagamba we aine kuba nazaara. Kugamba zikusiisa abamwe nti ngu zikurwaza kansa. Eirwariro rya Mugarama Health Centre ya kashatu ni rimwe aha marwariro agarikushagika okuhitsya obuheereza bw'okubariirira oruzaaro omuri disiturikiti ya Kibaale. Ekitongore kya USAID, Uganda Family Planning Activity, nikishagika disiturikiti ya Kibaale okuruga omu mwaka gw'enkumi ibiri makumi abiri kandi emwe aha miringo etwire omu nkora okuhitsya obuheereza obu harimu okushomesa abashaho aha byaro, okukora na groups z'abakazi na n'abashaija okukwatanisa. Irwaro twine ahokukwatagana n'okukoragana hamu itwena nka ba staff. Was really a game changer in that you find that those who took up the family planning methods are seeing a great impact in their life. Amakuru aga gaashakwa Thomas Tumwebaze.